Helo, fi yma yn Pesda heddiw I ddangos dipyn o Pesda I chi. Neu, BETHESDA, fel mae'n gweud ar y sy'n. Esyllt Ethni-Jones yn cyflwyno Colon Cymru. Mae BETHESDA yn enwog am ei chwarel pen rhin. Fan hyn maen nhw'n chwareli am glo piws neu llechi sydd yn tyfu ar y mynydd. Roedd y streic bach yma yn y noughties gan fod y chwarelwyr oedd yn gweithio yn y chwarel eisiau mwy o lechi neu rhywbeth. Sa I eisiau mynd mewn iddo fe, rili. Maen nhw dal bach yn sensitif am y peth. Oops! Mae'r super furry animals yn dod o BETHESDA. Wel, bron iawn. Mae 2 yn dod o Sir Fôn a'r 3 arall o South Wales, os ti'n cyfri bod Griff wedi cael ei eni yn Haverfordwest. Ond, mi gath o'i fagu yn y dre drws nesa. Digon agos, claim to fame I BETHESDA, dim Griff Rhys. Mae o'n enwog am pethau gwell fel darganfod America a sgwennu bidli bidli bong. Ond mae yna bandiau sy'n actually yn dod o BETHESDA, fel Mafia Mr Hughes, Radio Rhydd a'r Jackson 5. Na, dim y Jackson 5 yna, y Jackson 5. Bastards wirion. Fel uffern yn y Beibl, mae yna 7 lefel I BETHESDA. Ar y top, mae fferm ar achub! Wedyn leisure centre. Does dim byd fan hyn. Wedyn ysgol. Wedyn ar High Street. A lawr fyna ar y gwaelod, mae'r clwb rygbi. Out of bounds. Dyma lan môr Pesda, lle mae'r trigolion lleol yn synfeiddio yn yr haul. Yn ystod misoedd yr haf, mae yna donkey rides, pobl yn adeiladu sandcastles mas o bryd, a pobl yn fflio trwy'r awyr wrth cael eu tynnu gan cychod ffast fel kite yn yr awyr efo raff. Mae pobl yn caru lan môr BETHESDA, ond peidiwch a dweud wrthyn nhw mae afon yw e. Mae yna lot o bybs yn BETHESDA. Pob un ohonyn nhw ar y chwith wrthych chi ddod I fewn o London, England ar y big coach. Adeiladwyd y ffordd yma gan Tommy Telford yn 1986. Mae'r pubs fel tai sydd yn gwerthu diod sydd yn neud I chi fynd yn wirion bost. I'll have a vodka, please, bar chap. Neu fel mae'r trigolion yn gweud, dŵr tatws, please, Jason. Un o's ola leiad! Peidiwch â dychryn os mae un o'r trigolion lleol yn gweiddi hwn yn eich gwyneb wrth I chi gerdded lawr y stryd. Cafodd y nofel enwog sydd wedi ei selio ar fywyd y BETHESDA ei ysgrifennu gan un o'r trigolion mwyaf enwog yr ardal. John Ogwen. Mae'r nofel yn adrodd hanes Johnny Bach, hogyn ifanc o Sling, sydd yn hellond cap o mushrooms o Guy Tatws Will Ellis Porter, barman trawsrhywiol y Bluebell, cyn lladd pawb yn y pentre gyda shotgun ginny fach. Spoilers! Felly, dyna chi, BETHESDA. How get you here? Gadewch I ni wybod os ych chi erioed I bod I BETHESDA yn y sylwadau. Fi'n mynd I dynnu gragen crwban off.